Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna shete di november, un bon comienso di siman. Ami ta Andrew Vrolijk. Y ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia, awe a cuminsa tratamiento di presupuesto 2023 di Pais Aruba den Parlamento. Ademas, durante e tratamiento di presupuesto, e tres fraccionnan cu ta pertenece na oposicion a bandona sala. Tambe, durante un conferencia di prensa, Web Aruba NV a indica cu lo tuma tur medida pa evita otro blackout. Ademas, Aruba ta konosé e promé vuelo eléktriko realisá den Karibe Hulandes ku e avion Pipistrel Velis Electro. I un públiko grandi a dispidí di e legendario den radiodifushon na Aruba, Ruben Scorpio Garcia. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe den Parlamento di Aruba inicia cu e prome dia dje tratamento di presupuesto di pais Aruba. Pa esaki, Minister Xiomara Maduro, encarga cu finanzas di nos pais, tabata presente den conferencia di prensa semanal di Gobierno di Aruba pa asina splica riba algun punto importante di presupuesto 2023. Minister Maduro ta sigui elabora. E sifranan importante pa presupuesto ta entre otro dus e entrada ku nos ta bai haya i tambe e gastonan pa kual ku ta pidi Parlamento di Aruba pa apoderá e ora einan gobièrnu den e kaso aki dus e ministernan pa nan por hasi e gastonan akinan. I importante tambe ta e nesesidat finansiero Caminda e orenan como Minister di Finansa mester por busca e fondonan akinan. Mester bisa cu esaki ta uno grandi, e 1414, pero cu aki den tin e suma completo cu nos debe na Hulanda, dus esun cu ta core den e mil miyon florin, dus cu nos debe Hulanda, pasobra cu awor akinan nos tin cu bay pone e condicionnan Kon mester bai paga bek e debenan akinan i p'esei e ta reflehá akinan den nesesidat finansiero pa ku próksimo aña. Un otro un otro sifra importante ta e deficit finansiero, e 25 miyon florin. Mi ke para un rato kinan pa motibu ta ku nos tur sa den e diskushon ku tabata tin nos dilanti pa lo pa lokual ku tabata òf nos tras ban pone asina Pa locual ta ota ta si Aruba ta haya un instruccion di gobierno di Reino, dus di Conseho di Ministernan di Reino, si nos ta bay haya un instruccion si of no den binti 22 y despues ora cu a mira cu no ta haya instruccion pero a bisa si cu e presupuesto binti 23 no ta cuadra cu regla pasobra cu e tin un deficit. Akinan ta bon pa trece dilanti cu e deficit cu ta wordo refleha akinan, Gobierno ta bay entrega un nota di cambio pa asina e ora eynan por haci e deficit aki mas chikito. Y aki den e ora eynan mas cu claro ta importante tambe n'e punto aki pa indica cu no ta pasobra e e presupuesto 2023 ta conta cu un deficit awor akinan di 25 miyon y mas despues den e siman aki un suma mas chikito lo wordo presenta, pero no ta pasobra cu e tin un deficit esey kier men automaticamente e no ta cumpli cu locual a acorda cu Hulanda es decir e 1% di surplus. Minister Maduro a sigui splika ku den e parti di surplus di e presupuesto, mester wak e resultado di no solamente presupuesto so, pero tambe huntu ku e sektor kolektivo kual Minister Maduro ta elaborá ariba instansianan aki. Dus, banda di gobièrnu bo tin tambe AZV, SVB, Serlimar, ata, Universidad di Aruba y Stichting EPB y e resultado di nan tur mester duna e ora nan un deficit di un por ciento, perdon, un surplus di un por ciento pa asina e ora eynan por haya cumpli cu locual cu ta e afspraaknan cu nos a haci cu Hulanda y di cual tin ainda algun discusion ariba nan. Pues p'esey mi a para un rat asina kinan na locual cu ta e deficit akinan pa mi por splica. tambe ku e resultado na final mester ta un resultado kolektivo. Mi ta trese esaki dilanti pasobra mi sa ku den e diskushon ku ta bai tin den e debate públiko ku ta bai kuminsá e siman aki, esaki ta un punto ku sigur ta bai bini dilanti. Importante tambe den e sheet aki ta pa nos mira ku Aruba ta pagando na e momentonan aki, dus den 2023, ta bai paga 250 mion florin, pa lokual ta na gasto di interes. Esaki ta un suma kuantioso, e ta mas hopi ku nos ta gasta na produkto i servisio, so einan nos ta gasta 217 mion florin. E ta un suma hopi grandi i di kual ku ta trese un peso i nan ta reflehá e peso di lokual ku ta e debenan ku nos akumulá komo pais. Aki den, ainda no tin e debe di Hulanda reflehá. Aki den tin e debenan manera ku esaki a wòrdu traha pa nos pais. I mi ta trese esaki trobe dilanti pa kiko? Pasobra den e debate públiko ku ta bai tin nos dilanti e siman aki, nos ta bai papia tambe ariba nivelnan di debe. Pero tambe ora den e debate ku lo mester tin ku Hulanda tambe, kaminda ku semper ta indiká ariba esfuersonan ku Aruba ta hasi òf no hasi, aki nan tambe ta bom, so aki ta kaminda ku Hulanda por yuda Aruba. Kaminda ku por trese un alivio den gastonan di interes ku Aruba ta paga. I nan ta kaminda ku por brinda e yudansa tambe pa por trese e alivionan nesesario. I tur tres frakshon di oposishon den Parlamento di Aruba a bandoná sala awe mainta na momento ku a inisiá ku tratamentu di presupuesto 2023. Lider di frakshon di AVP, Mike Eman, a indiká ku den nos konstitushon ta indiká ku presupuesto di pais mester konta ku Konseho di Raad van Advies. Parlamentario Eman ta sigui splika. Nos a notifiká gobièrnu mas di 2 luna pasá kaba, ku lokual tin nos dilanti, no tin advies di Raad van Advies, no tin un advies tampoko di CFT, basá riba e presupuesto aki, toch ta eksigí di parlamento aparentemente, di parti di gobièrnu, pa sigui ku e presupuesto aki, ku ta hasi un farse di henter prosedura di un presupuesto. Awor sí, nos ta yega na un dekadensia sumamente bisa ku no tin komparashon mas den historia estatal di Aruba, kaminda ku un presupuesto ta bin parlamento sin un konseho di Raad van Advies. Pasobra e advies ku a bini, ta basá riba un otro presupuesto. Ke men esaki ta un violashon total di tur stipulashon estatal di pais Aruba i ademas mi tin ku bisa tambe komo punto adishonal di preokupashon ku nos tin, ta ku awor nos ta bai haña un sirko di esnan ku ta sostené gobièrnu aki siegamente pa aprobá siegamente un presupuesto 2023 ku por sierto no ta kumpli ku e eksigensianan tampoko ku gobièrnu mes a akordá ku Hulanda, pero aparte di esei, nos tin un petishon kaba ku nos a hasi for di 16 di ougùstùs. Nos a manda un karta pa presidente di parlamento pa pidi un reunion públiko di parlamento, pasobra lokual nos tin ku ta papiando awe ariba dje ku urgensia, no ta un presupuesto ku no tin un konseho di Raad van Advies, pero nos mester ta papiando ariba oumento dramátiko di kosto di bida ku tin den nos pais na e momentonan aki. Awa a subi, lus a subi, kosto di bida a bira impagabel i si nos mira e último desishonnan tambe, ku ta bai bin un oumento di BBO, oumento di preis di gas, nos ta mira un pueblo sofokando na e momento aki. Frakshon di AVP a pidi un reunion públiko pa awe nos lo ta tratando no un presupuesto un farse, pasobra e no tin ningun konseho di Raad van Advies, pero awe nos ta tratando kiko nos ta hasi pa un pueblo den pena i doló na e momento aki, ku no por paga na awa, ku no por paga na lus, ku no por paga pa kuminda mas esensial, ku ora nan bai botika, awor nan tin ku paga tambe pa remedi, awor gas tambe a subi i ta bai oumentá BBO tambe. Esaki ta e reunion ku nos a pidi si e gobièrnu i parlamento ku ta sostené e gobièrnu ta serio, awe lo nos ta papiando ariba e pena i e dolor di pueblo i no e show ku ta bai wòrdu montá aki nanan, ku simplemente un hamerstuk ta bai aprobá un presupuesto ku por sierto no ta kumpli ku ningun di e basenan legal di nos pais, pero tampoko ta kumpli ku lokual a akordá ku Hulanda. Ke men lokual ta sosodé aki awe simplemente ta un sirko di esnan ku no tin bèrgwensa mas di e forma ku nan ta. goberná i degenerá e pais aki na e momento aki. Sumamente inakseptabel i pa e motibu ei frakshon di avp, frakshon di mas i frakshon di Akshon a protestá i awe tambe nos a para firme den nos protesta ku nos no por para huntu den un presupuesto ku no tin un konseho di Raad van Advies. Na mes momento a puntra e mandatario encarga cu e presupuesto di pais Aruba, Minister Xiomara Maduro riba e ponencia di oposicion pa cual a bandona e sala y como tambe opinion riba e carta di oposicion a manda den luna di september cu gobierno a contesta despues. Aki den e orenan nos a splica ampliamente cu locual cu ta wordo bisa no ta cuadra cu realidad uno di e parti di presupuesto, so presupuesto Parlamento ta duna outorisashon pa gastonan. Abo ta duna un indikashon, dus kiko bo ta premirá di entrada. Bo no mag di gasta mas ku Parlamento duna bo outorisashon, pero si bo a realisá mas entrada òf ménos entrada, bo Parlamento no kastigá bo. Pasobra nan outorisashon ta basá ariba e gastonan ku bo por hasi. Es desir, si bo tin BTW òf BBO pa produsí e entrada pa bo, esei no ta kita nada na e esensia di e apoderashon di Parlamento pa duna bo pa paga e hasi e gastonan. Ke men e riba e punto ei kaba oposishon No ta comprende e sistematica, pero bueno nos a splica nan aki den. E di dos punto cu nan a trece dilanti tawata ta cu si, pero CFT a duna su opinion ora cu e presupuesto tawata tin pa conta cu entrada di BTW y no cu entrada di BBO, anto p'esey e ora eynan e no ta bon. Eynan tambe nan no ta conoce sistematica di locual cu ta e supervision. Pakico? Pasobra e ta asina kinan ku den e lei, ora ku gobièrnu traha e presupuesto, gobièrnu por mand'é na CFT p'e duna su opinion, promé ku gobièrnu mand'é na Raad van Advies, so ta Raad van Advies ta duna su opinion na na inisio di e presupuesto, promé ku esei bai Parlamento djaruba. Gobierno por, gobierno a bin ta hacié tambe y nos ta hacié tambe. Pero, locual cu si gobierno mester haci ta, ora cu Parlamento haya duna aprobacion na e presupuesto cu gobernador tambe a firma cu tur cos, e presupuesto ey ta esun cu ta bay oficialmente na CFT y riba esey CFT tin cu duna su opinion. Kier men esey ta e presupuesto manera manera ta bisa cu a keda aproba pa Parlamento y esey mester haye. Kier men bisando cu CFT no a wak-e, CFT no a wak-e vooraf, pero achteraf e ta bay wak-e sowieso. Ke men e momento ku mester haya, e momento ku e mester tine, e ta bay tine. Ke men e argumentashon ey di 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 kon ta bisa di oposishon tampoko no ta kuadra ku realidat. Minister Maduro a indiká ku tin un punto mas ku duna kontesta na dje den e karta risibí den luna di sèptèmber, pa kual e mandatario ta amplia. BBO ta existi desde 2007 caba. Kier men pa awor ekinan ya caba nos sa cu 1% di BBO ta trece pa bo den lachi 60 miyon. Ke men no ta algo cu bisa cu ah paso cu bahise anto nos no sa cuanto entrada dus e entrada no ta bay cuadra anto e ora no ta bay. E no ta asina eynan. Mi ke men oposicion me a traha Tanto presupuesto na nan a hasi uso di BBO, pasobra nan a gana un elekshon bisa ku nan ta eliminá BBO, nan elimin'é nunka, pasobra nan mester tabata tin entrada. Nan no tabata tin, manera nan ta bisa, nan no kier a introdusí BTW, nan a papia di ABB, di tur e konan einan, pero nan no a hasié, ke men tin BBO. Awor diripiente nan ta bin bisa e ora einan ku nan no sa si esei ta bon si òf no. Ke men, ku otro palabra, Awe locual cu oposicion ta haciendo di bandona sala ta pa falta di conocemento y mi ta bisa tambe mala fe, pasobra 12 di september nan a haya nan carta den cual a splica nan e cos ki nan nan na placa chikito con e ta. Ke men si ainda despues di 12 di september pa awe cu nos ta 7 di november bo no a comprende e carta. Bo no a sigui puntra ariba dje, anto bo ta dje sali, anto bisando, anto e ora ta di mala fe mes bo ta. Ke men e ora einan bo ta wak, ku mi ta bisa, presupuesto ta e lei di mas serio, di mas importante di pais Aruba, anto p'esei ta hopi lamentable ku e oposishon ta hasi esaki. I den otro noticia, djasabra anochi Aruba a experiencia un otro blackout. Relaciona cu esaki director di web Aruba NV a yama un conferencia di prensa unda a indica e motibo di con esaki a sosode. Segun e director e blackout a surgi debi cu siman pasa web Aruba NV a haci un transicion di energia di vapor pa energia di motor. Den esaki energia di motor no por a sostene Aruba completo. Director di web Aruba NV ta sigui elabora. Manera nos a komuniká anteriormente ku nos kompania ta pasando den un transishon. Por sierto, djaweps último einan nos a baha nos sentrale di vapor despues di mas ku sesenta aña. Nos a sak'é for di servisio pa asina nos transishoná den e periodo di motor 100%. Kaminda ku bèrdat den den switchmento over di un sistema pa e otro, loke nos ta yama un kontrol lokal pa e control system einan nos tabata tin problema ku a kondusí ku nos a pèrdè unidatnan i esei tabata di un tal kapasidat ku el a pone nos den un situashon di blackout. Manera mi a bisa ya pa nuebor kaba nos personal a kuminsá hasi plannan pa recovery. Nos ta tin indikashon kaba ku pa dies or ta kuminsá suministrá energia na komunidat. Esei tambe a tuma lugar konforme plan. I unda ku nos tin indikashon kiko ta e a kondusí na e blackout nos ta kompartí ku koutela te ora ku nos hasi nos investigashon mas profundo. E ta asina ku ocho minüt pasá di diesun nos ta asina leu ku nos a recover Aruba kompleto ku suministro di energia. Mi tin ku bisa si ku nos ta lamentá loke a sosodé. Nos sa ku e impakto ta grandi pa nos komunidat. Pues anos una bes ku nos tin un insidente asina e ta importante pa konhuntamente ku e koleganan di Elmar, despues e personal di web i Elmar ta hasi todo por todo pa rekobrá mas pronto ku ta posibel. Kada bes ku nos tin insidente manera esaki nos ta saka e foutnan for di tòg un proyekto grandi. E RISEP kuater ta un proyekto di shen megawatt, pues esei ta Unda ku nos ta pone nos esfuerso pa kore e unit di forma ku nos por saka e foutnan. Pues esei nos ta kontinuá ku esei. Naturalmente despues di un insidente manera djasabra, despues di tantu insidentenan, nos kada bes ta tuma medidanan pa perkurá ku e no ta ripití i alabes nos ta perkurá ku nos ta tuma kontak tambe ku nos stakeholdernan, den e kaso kinan e supplier di e Motornan, Wartsila, kaminda ku nos a indiká nan den kiko nos ta pasando. Nos naturalmente nos tin komunikashonnan ku nan kontinuamente pa motibu di e proyekto, pero en bista di e último insidente kinan nos a tuma kontaktonan, ya nos ta tin kontakto kaba na e nivel mas haltu i ku awor kinan nos ta urgi nan tambe pa pone atenshon na e proyekto i pa yuda nos den e proseso difísil kinan. Y ora nos bolbe vuelo inaugural di e prome avion electrico na Aruba. Ademas, un publico grandi a rindi e ultimo tributo n'e legendario den radiodifusion na Aruba, Ruben Scorpio Garcia. Nos ta bek mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hèp bo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di djes dos aña. aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Recientemente Aruba Tourism Authority a agradeci señora Miriam Dabian pa su 40 aña di servicio y especialmente pa su trabao como directora di ATA pa e area di Latinoamerica. Na mes momento a anuncia oficialmente e nombracion di Jordan Schlepken Cruz como director nobo pa e area di Latinoamerica. Pero igual Miriam, igual que tú, nosotros también estamos agradecidos de haber podido contar con tu lealtad, determinación, creatividad y perseverancia. Miriam, permíteme darte un millón de gracias por querer tanto tu trabajo. En berdad nos recientemente a despedi di e directora pa Latino America, señora Miriam Dabian. Miriam a traha pa ata pa un total di cuarenta aña y di cual diescinco aña mas o menos el a fungi como directora di e region. Pues nos a probecha pa trece esaki na luz den e mercado mes. Probechá pa tin diferente sosionan presente tambe i asina pone Aruba riba mapa un rato atrobe di e manera einan. I probechá tambe di biaha pa introdusí nos direktor nobo, un hóben arubiano talentoso ku a traha pa ata kaba, pues ta ta un persona ku nos ta tin nos mira riba dje pa ku un posibel kandidato pa e posishon aki. El a studia na Bogotá, el a traha i biba hopi aña na Latinoamérica i ta trata di Jordan Schiplin Cruz. Pues e ta asumí e ora e posishon tambe komo direktor nobo pa e region di Latinoamérica. Sin mas preámbulos, de forma oficial, permítanme introducirles a Jordan Schiplin Cruz, el nuevo director de Latinoamérica de la Oficina de Turismo de Aruba. Latinoamérica ta como region a dura un tiki mas compara cu otro regionnan pa bolbe despues di e pandemia. Y esaki ta algo cu nos ta mira tambe den e desaroyo. P'e aña aki nos ta anticipa cu nos lo por ta recuperando 93% di locual nos a ricibi for di e region aki si bo compara cu aña 2019. Pues e ta un tiki bou di 100%, pero en todo caso no ta malo mirando cu el a dura un tiki mas. Pa otro aña nos tin como proyeccion un crecemento di 3% compara cu 2019. Pues No solamente nos ta recuperá completamente, pero nos ta mira cu nos lo por crece riba e ultimo aña normal cu ta 2019. Y Latinoamerica ta keda importante, e ta representa mas o menos 8% di total di bishitantenan cu nos ta ricibi pa aña, mas o menos 8% ta bin di e region aki. Y si bo wak ultimo decada, 2011 pa 2019 mas o menos, bo por mira cu E averahe anual di kresementu tabata tei. Nos a mira un kresementu anual di 4%. Pues nos ta sigui krese e merkado aki, pero banda di esei mester realisá tambe ku konforme nos krese e region aki, konforme nos krese Europa, si Merka ta sigui krese den término di repartishon, bo ta keda mira un 8% di representashon di e merkado aki. Pero mester subrayá echo ku averahe anual el a krese ku 4%. Pues nos ta mira diferente oportunidatnan, prinsipalmente merkado di Colombia tin hopi moveshon riba e parti di aviashon, pues ku hopi oportunidatnan. I ta na Aruba e ori pa skohe kiko ta mas oportuno pa loke ta trata e maneho di Latinoamérika, benefisiando tambe asina di no solamente fluho di bishitante pero Latinoamérika ta destaká Mirando ku vários di e merkadonan einan ta duna nos e bishitante ku ta gasta relativamente hopi durante su bishita i p'esei tambe e ta keda importante. I siguientemente Minister di Turismo i Saludat Públiko ta repasá tur loke a pasa den e siman di proyektonan ku ta kai bou di e ministerio di Minister Dangui Oduber. Entre otro, Parlamento a trata e presupuesto di TPEF di aña 2022 i 2021. Como tambe a realisa un bishita na e cadena di hotel Marriott y Minister Oduber a asisti na e prome evento internacional di transporte aereo organisa pa Aruba Airport Authority. Siman ku a pasa un biaha mas ta un siman produktivo pa Ministerio di Turismo i Salud. Nos a kuminsá siman tratando e presupuestonan di TPF di aña binti binti i binti binti unu, un presupuesto ku a wòrdu aprobá i ratifiká pa mayoria den Parlamento. Sigur kontento ku Parlamento a mira e nesesidat i importansia pa aprobá e presupuestonan aki. Nos no a hasi muchu invershon di e presupuestonan aki, loke nos a hasi ta kumpli ku e obligashonnan ku nos tabata tin por medio di kontratonan pa asina por paga e plugnan ku ta hasi mantenshon di nos kostanan limpi. Banda di esei, djaranson mainta nos a hasi nos rekorido manera nos a bin ta hasiendo na hotelnan pa algun luna kaba. Nos tabata tin e plaser pa bishita e kadena di Marriott, un di e hotelnan mas grandi na Aruba ku mas di 1500 kamber ku ta empleá 1300 empleado, sigur un di e kompanianan ku ta duna mas kontribushon tambe na e kaha di gobièrnu. Un bishita sigur plasentero kaminda nos a haya un splikashon kon e aña ta bayendo, kiko ta e proyekshonnan i tambe nan plan di invershon kaminda ya kaba Marriott a kaba di hasi invershon di 50 miyon florin pa renobá Ocean Club, tur e kambernan a wòrdu renobá. I tambe dentro di poko nan ta bai kunsa ku e renobashon di Surf Club. Sigur esaki ta demostrá e konfiansa ku Marriott tin den e maneho den nos ekonomia i sigur den produkto Aruba. Mi kier a gradisí sigur e gerensia, tur e general managersnan di Marriott pa risibí nos asina kaluroso, pa duna nos tur e informashon ku tabata nesesario i tambe duna nos e proyekshonnan. I tambe nos a despues nos a sera siman. Na Aruba Airport Authority kaminda nos a tene e promé evento ku e avion eléktriko, kaminda Aruba un biaha mas a posishoná su mes lider den aviashon, un vishonario pa ta e promé pais den Karibe pa tene un buelo eléktriko. Meskos nos a hasi posi nos posishoná nos mes komo vishonario ora nos a introdusí Aruba Health App, e otro proyekto di Aruba Happy One Pass. E biaha aki nos tabata tin e promé buelo eléktriko. I e vision ta ku dentro di algun aña nos ta bai mehorá e konektividat entre e islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou usando avionnan eléktriko. Seis di novèmber 2022 tabata un dia históriko pa aviashon den region Karibe. E motibu pa esaki? Aruba ta konosé e promé vuelo eléktriko realisá den Karibe Hulandes ku e avion Piperstraal Velis Electro di Royal NLR. Ku e vuelo aki a inaugurá ofisialmente e promé evento internashonal di transporte aéreo. Patrick Everon tin e detayenan. Den fin di siman a duna inisio na un momento históriko pa e mundu di aviashon na Aruba, e promé evento internashonal di e Dutch Caribbean Cooperation of Airports tokante transporte aéreo sostenibel yamá A Flight to the Future. Aruba Airport Authority tin honor di por a organisa e evento aki pa prome bia na Aruba durante un siman largo, caminda lo toca temanan di e mundo di sostenibilidad den e era moderno di aviacion. Minister Dangui Oduber y tambe CEO di Aruba Airport Authority, Joost Meijs, ta comparti palabranan pa cu e ocasion special aki. Un momento historico caminda Aruba, pais Aruba un bia mas ta posiciona su mes como lider na mundo den e caso aki di avion electrico pa tin e prome flight, un di e prome flightnan mundialmente cu Aruba a participa na dje un avion cu a bin di afo cu a wordo certifica na Europa cu a wordo asambla akinan y durante e evento di Air Transportation Sustainability Event cu nos tin e siman aki na Aruba. Den cuadro di esaki nos a tene e prome electric flight. Sigur Aruba un bes mas un visionario den e mundo di aviacion manera cu nos a haci durante covid caminda nos a lansa un Aruba Health App pa maneha testing, pa maneha despues nos programa di vacunacion. Recientemente nos a lansa un otro proyecto di Seamless Travel yama Aruba Happy One Pass cu ta bay percura pa mehora e experiencia di e viahero grandemente y den cuadro den cuadro di turismo sostenibel di pa Aruba ta carbon neutral den futuro nos ta percura pa tin e prome vuelo electrico awe sigur un momento historico pa ta ahi presente pa conmemora e acto aki. En het is een historisch moment, denk ik, dat je voor het eerst in de historie van het eh, Dutch-Caribisch gebied een elektrische vlucht naar boven ziet gaan. En dat, is, eh, ja, dat, dat raakt en de, de organisatie is fantastisch geweest. Ik denk dat het uiteindelijk voor de communities van alle eilanden in het Dutch-Caribisch gebied heel belangrijk gaat zijn. Omdat elektrisch vliegen gaat brengen dat vluchten naar de zustereilanden in het Dutch-Caribisch gebied goedkoper kunnen, more efficient en natuurlijk ook sustainable. Dus daar gaat uiteindelijk iedereen van profiteren, niet alleen de airport. Ik denk dat er eh, een aantal luchtvaartmaatschappijen nu al bezig zijn om te elektrificeren. En uiteindelijk is ons doel niet alleen maar om elektrische vluchten hier te accommoderen, maar vooral om het vliegverkeer tussen de eilanden te verbeteren. Om het sustainable te maken, maar ook more affordable, wat we zeggen, en more efficient voor de reiziger. En dat is alleen maar goed, want de eilanden zijn zo met elkaar verbonden dat de verbindingen tussen die eilanden eigenlijk veel beter moeten. En elektrisch vliegen gaat daaraan bijdragen. Tambe a introdusí e promé avion eléktriko sertifiká na mundu, esta e Pipistrel Velis Electro. Telaruba a haya un tour eksklusivo di avion aki. Even de, de master switch aangezet. Dan kunt u zien dat de instrumenten tot leven komen. We zien hier de, de batterijen. De, de front en de rear, de F en de R, die zijn beide opgeladen tot 99%. In principe kun je hier 50 eh, minuten mee vliegen. Maar voor een overlandvlucht moet je dan rekenen met 30 eh, minuten eh, vliegtijd plus 30 minuten reserve. Komo parti di e biahe eksperimental, Minister di Transporte Ursell Arends tabata un di e promé invitadonan pa abordá e Pipistrel Velis Electro i via Telearuba su plataforma di Facebook, un i tur por a presensiá e momentonan live den aire. Pa mi ta un sentimiento di di orguyo, mi mester bisa como minister di transporte pa por a experiencia esaki y mas cu tur cos mi kier a gradici DCCA y tambe Triple A pa haci esaki posibel tambe y pone Aruba riba e mapa mundial mirando cu nos ta e prome isla den Caribe cu tin un buelo completamente sostenibel cu un avion electrico y mi ta mi ta sinti mi mes sumamente orguyoso no solo como minister pero tambe como Arubiano pa mira nos isla Den e mundu di aviashon ta pone un stèmpel asina grandi mirando ku esaki ta e futuro di aviashon i Aruba awe ta mustra ku esaki no ta un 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 far fetched dream nan ta bisa na ingles pero e ta akinan kaba. Esaki ta bai hasi praktikamente e konekshon entre e islanan den un forma tambe ku ta praktikamente den un forma di transporte públiko ku e ta pagabel pa tur hende i mas ku tur kos E ta aksesibel tambe i nos ta wak ku e loke e reto ku nos ta konfrentá komo islan di Reino ku ta difísil pa nos por biaha entre islanan mes i mi ta kere ku esa ku e introdukshon di avionnan eléktriko e lo bai yuda nos tambe konektá mas fásil ku otro. Ami ta Patrick Ivron pa Telenoticia. Den fin di siman a tuma lugar e despedida di e legendario Ruben Scorpio Garcia na Royal Funeral Home. Un publico grandi a asisti pa yama ayo na un icono di radiodifusion na Aruba. Un persona hopi stima y a capta curason di un y tur cu a asisti. E aprecio pa Ruben Garcia ta grandi. Musico y bandanan presente dedica repertorionan special na Ruben. Como tambe varios persona dedica un tributo special pa bisa e ultimo na yo na un persona hopi stima den nos comunidad, Ruben Scorpio Garcia. Siguientemente nos tin un recompilacion di e despedida. Aruba a perde un eminencia. Sí, esey ta e palabra, eminencia. Un hende cu a marca pauta den locual cu el a haci pa mas di cincuenta aña na nos pais, den radiodifusion, pero tambe den e mundo di farandula. Ken no conoce Ruben Garcia aki na Aruba, na nos islanan ruman, den Reino y hasta pafor di esaki? Nos tur conoce Ruben. Ruben, bo ta un legendario. You are a legend. And we truly love you. Masha poco hende ta logra di tin un aura inmortal. Di ta un persona cu bo nunca ta spera. Ku un dia lo bai laga nos. Amigos para siempre means you'll always be my friend Amici per sempre means a love that cannot end Friends for life not just a summer or a spring Amigos para siempre Yelele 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 Ule ule Na su famia, na su kasá Treisha, na su yunan, su nietonan. Mi ke bisa boso danki pa kompartí Ruben huntu ku Aruba. Danki pa a share Ruben huntu ku nos. I keda biba manera ku nunka el a bai. El a laga hopi ehèmpel, hopi amor, hopi kreatividat. I nos ta bai keda kòrd'é p'esei pa semper. Pa 33 aña largo, Ruben ta e persona ku ta skibi e letra i ta buska un areglista pa areglá esaki i e melodia di e jingelnan. Sin laga afó, nos ta pendiente pa esun di Karnaval 2023. Ay Aruba, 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 Aruba. Manera cu mi awo. Riba lo di carnaval. Tio, te na final. Tio a pidi tumba. Tumba ta dude. En el solo cayente. Era di ambiente. Un traje di color. Con que la voz. Soldata prepara. Vamos, tío. Exactamente, Jesus, ora di merdia. Ta momento masha special pa nos pensa un rato asina aki ariba nos Creador y nos bisele danki. Masha danki mes di por a duna nos e oportunidad aki pa por a comparti e mundo bunita mei di hendenan maravilloso durante e ultimo diesdos oranan. Anto na mes momento pidié su bendicion. P'e siguiente diesdos oranan cu ta keda di awe, na nomber di Tata, di Yu, di Spiritu Santu. Amen. Cu Dios bendiciona nos bunita pais Aruba y su hendenan. Y aki un rato prepara pa hunga Lenny's Holiday Bingo na Liga Sons cu hopi premio atractivo. Tambe nos ta mustra bo mas soro iCandy Store cu habri su portanan na Tanki Flip. Keda cu nos. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di solo. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Y siguientemente nos ta pasa pa e campaña mas nobo di Garage Cordia pa e temporada aki. Bon bini na Garage Cordia Aruba unda mi kier explica bo como por haci pa haya un aña di service gratis di bo auto. Bo kier haya sa un tiki mas kico ta encera y con pa participa? Sigui mi. Biba nos campaña! Wel, pa service bo auto y mantene den bon condicion, na Garage Cordia Aruba bo mester ta. Y awor, pa cada service haci na Garage Cordia Aruba, bo ta ricibi un ticket. Anto cu esey bo ta participa pa gana un aña di free service durante binti 23. E free service ta inclui dos full service y dos small service durante e aña binti 23. Pa haci bo cita e ta masha facil, manda un WhatsApp na 594 7080 of yama nos na telefon 281 4452 of manda nos un email na service at cordiaaruba dot com y tambe por bishita nos website toyotaaruba dot com y yena nos service request form. No perde bo chens y bin service bo auto prome cu aña caba. Pa cada servicio haci cerca nos na Garage Cordia Aruba durante e aña aki bo ta automaticamente participa pa gana un aña di free service. Nos ta anuncia e feliz ganador dia 30 di december. Lee Sons Aruba Food Market ta introduci su campaña di fin di aña yama Lenny's Holiday Bingo. Aki bo tin e chens di participa den diferente premionan na momento cu bo persona haci compras na Lee Sons. Pa splica bo un tiki mas di e campaña aki, Marketing Manager di Lee Sons, Marlene Maduro, ta elabora riba kico tur bo tin cu haci pa participa den e campaña aki y tambe kico tur bo por gana. Kon pa hunga bingo aki na Leon Sons ta sumamente fácil. Manera ta bisa tur e kampañanan. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta bo ta shop na Leon Sons i bo ta haya, mi ta bai mustra e buki kinanan ku ta nos buki di bingo. I e buki di bingo kinanan ta duna bo tres karchi di bingo ku bo por partisipá kunele. Ku kada kompra ku bo haya na Lee Sons, bo ta haya e ora einan un sticker, un bingo sticker ku tin un number riba djele ku bo ta plak e ora einanan riba e buki. Esaki manera mi a menciona bo ta yega cu cada 20 florin of cumprando e marcanan participante. E marcanan participante di mes nan por mira esaki riba pantaya pero tambe nan por di mes subi riba nos medionan social of riba nos website liansons dot com of shop dot liansons dot com nan por mira tur e marcanan participante y esakinan tambe ta wordo indica den e supermercado dus ora bo ora bo drenta y bo wak na e productonan participante Bo ta bai wak di mes e informashon di e kampaña di bingo i ora ku bo tin e karchi di bingo yen, esaki ke men bo ta haya tres karchi pero ora bo tin un di nan yen bo ta dròp esaki den e tómbola i tur siman Liansos lo ta sakando ganadornan pa e kampaña aki. E premionan ta inkluí sea flat screens, nos ta bai regalá laptops, nos ta bai regalá dinners for two, dus nos tin diferente premionan, nos tin dos luna largo di premio. I na final di e kampaña tambe nos tin nos premionan grandi ku nos ta bai saka dies finalista. Di e dies finalistanan aki sinku ta bai door pa e final shopping spree manera nos ta hasi tur aña ku ta e kareda di garoshi den Liansons ku ta bai tin e aña kinanan e elebento di bingo ku nele. I e premio grandi ku nan por gana ta 10,000 florin pa asina ki nan bo plania bo e fakansi di bo soño ku Maduro Travel. Dus Liansons ta entrega bo komo premio grandi Dies flori, 10,000 florin di Maduro Travel pa asina kinan abo plania bo vakantie. Dus e elemento di sorpresa ku nos tin e aña kinan tambe ta ku un di e stickersnan ta e sticker ku yama e Joker sticker. Kara di nos store manager Lenny riba djele. I si bo haya e sticker aki ke men bo plak e unda ku ta. Ke men mas di e stickersnan aki bo tin di mes, mas lihé bo ta yena bo karchi. Dus manera mi ta bisa e ta un kampaña unda ku. Kuminsando ku solamente 20 florin kaba abo ta partisipá pa gana premio òf kumprando e markanan partisipante i manera semper nos ta bisa, mas bo shòp, mas grandi bo chènsnan ta pa pa gana e premionan. Ta invitá un i tur di aki na Aruba pa asina ginana nan bin hunga bingo ku Lian Sons. E ta un kampaña manera bo ta bisa unda bo por gana tremendo premionan i e ta fásil pa partisipá. Buska bo buki. Kolektá bo stickersnan ku kada 20 florin òf kumprando e markanan partisipante i asina ki nan a make sure pa tur siman bo liña ta na awa pa bo gana un di e tremendo premionan na bo supermerkado numero uno Leon Sons Food Market. I nos ta pasa pa e segmento presentá pa Garden Group Sakami for di Duda. E biaha aki lo enfoká riba duna preferensia, kiko pa hasi ora di yega un krusada komo tambe kiko mester tene kuenta kuné riba un ijsplitsing. Pone bon atenshon. Kiko mester hasi ora ta yegando na un krusada? Nos ta aki na krusada di Seropita, kaminda tin hopi aksidente ta tumando lugar resientemente. Esaki ta un krusada di preferensia. E ta hopi importante pa abo komo manehador, aunke bo ta riba un krusada di preferensia, bo tuma e prekaushonnan nesesario. Tur krusada bo tin ku kore ku koutela. Es desir, aunke bo ta riba kaminda di preferensia, kita e pia for di gasolin, kuminsá ponel riba brek pa si en kaso es ku tin ku duna bo preferensia no hasi esaki, bo por evitá e aksidente tòg. Kiko ta un ijsplitsing i ken tin preferensia na e krusada aki? Bo tin diferensia entre T-kruising ku ijsplitsing. Kiko nan ta? T-kruising ta un kaminda ku ta sigui i un kaminda ku ta kaba loodrecht riba dje, òf loke lei ta bisa nagenoeg loodrecht, stret òf kasi stret. E kaminda aki, duidelik, nan no ta kaba stret riba otro. Ke men, si no tin lus di tráfiko indikando ken tin preferensia, bòrchi òf pintura riba kaminda, tur manehador mester rekonosé esaki primordialmente komo un ijsplitsing i para duna preferensia na nan man drechi. Helping you take care of the things you care for. Si tin cualkier pregunta of mester mas informacion tocante seguro, por tuma contacto cu Guardian Group via WhatsApp 738 3100. I asina nos bolbe ambiente di fin di aña kuminsá na nos dushi Kasibari. I e kambio di i e konferensia di kambio klimátiko cop 27 a kuminsá na Egipsio. Nos ta bèk mesora ku muchu mas informe. Mai dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Danki pa keda ku nos televidente. Despues di dos aña sin por a sende lus na Midushi Casibari, esaki a bira un realidat djadumingu anochi unda pueblo di Aruba a disfruta di un ambiente di Pasco y tambe a presencia sendemento di lus. Lizaira Polak di Midushi Casibari ta konta nos un poko di kon e anochi aki a bai. Tres, dos, uno! Sende lusnan! Un aplauso pa lusnan! Nos ta papiando di mi dushi Casibari, hopi hende conoce como Casibari Café. Ku ta e kafetaria. Mi ta e kafetaria, pero e ta nèt dilanti di Casibari Rock Formation. Bueno, nos a nos a usa tur kos loke ta un tiki típiko di Aruba. Bo por wak entre otro e kapèl di Alto Vista, Willem Drie Toren, Vuurtoren, e Yuwana. Lógikamente no por falta e kerstboom ni e regalonan ku tambe ta parti di e temporada di fin di aña. No ta keda mi nada mas di invitá e pueblo di Aruba boso pasa akinan na mi dushi Casibari hunto ku e famia, familiarnan, konosirnan. Nos ta habrí di ocho or di mainta te dies or di anochi. Tur dia lusnan lo keda sendí si boso kier pasa mas lat ku esaki. I Aruba, na mi tuma e oportunidat aki di deseá boso, kada un di boso, hopi amor, pas i bendishon den boso hogar. I desde awor kaba Un dushi binti binti 23. Resientemente iCandy Store Aruba habri nan porta, un luga pa tur esnan ku ta gusta mangel por bishita esaki. Variedat amplio di mangel i tambe shakes. Alberto Groeneveld, PR di iCandy Aruba ta konta nos un poko di kiko tur iCandy tin pa bo. No solamente diferente mangelnan, pero bo ta haña dropnan tambe i tambe bo ta haña e diferente shakesnan. Dus bo ta haña diferente shakesnan ku ta bin riba e shake un pida bolo, bo ta haña un pida donut, bo ta haña mangel den dje, chukulati, tur kos den dje. Dus ègt un konan grandinan asina bo ta bai haña nan. Akinan den iCandy Store. Nos tin e mangelnan, nos tin banana, nos tin e mangelnan di Coca Cola, nos tin di strawberry, nos tin e shark, nos tin e tur kos ku tin te maka ku gummy bears, nos tin drop i de todo un poko nos tin akinan na na iCandy Store. E shakesnan e por ta strawberry, vanilla, chukulati, bo tin e e birthday cake ku ta bai riba e shake ku su whipped cream. Djis pas akinan nos tin de todo. Un kos pa nos laga tur hende sa, esaki ta bai ta e kòpi ofisial ku nos ta bai haña aki den den iCandy Store, e kòpi ofisial. E kòpi akinan ta unda bo ta bai haña e sekshon di dròp. Pa solamente 15 florin bo ta haña pa e dròpnan den e sekshon di iCandy Store drop section. Despues di esei nos tin e medium bag, bo na manera wak e medium bag bo por yen'el, ok. Wak nos mesa, nos payaso ta mustra nos con e ta, nos payaso Speedy. Una bes cu bo yena e medium bag aki nanan, e ta solamente pa diescinco florin. Dus e saco aki bo ta haya yene con cu bo kier, cuanto mangel cu bo kier, ki tipo di mangel cu bo kier, mangel, echt mangel, diferente mangelnan, anto bo ta haya pa diescinco florin. Y si bo kier mas mangel cu nunca, ero bo ta haya e sakito aki nanan, esaki aki ta di binti florin, ok. Sa ku e saku di 20 florin yene ku kuantu manga ku bo kier, anto bo ta bai kuné pa solamente 20 florin. Dus esei ta e preisnan ku nos tin akinana, e ta 15 òf 20 florin pa ku e e mangelnan, e sakitonan di mangel i esunnan di dròp. Orario di Eye Candy Store ta di diesunor di mainta te ku shetor di di anochi, diesunor di mainta te ku shetor di anochi, for di djamars Te ku djasabra, momenta, awor ta e momento nos ta habri momento e oranan aki, dus di djesun pa shete, for di djamars te ku djasabra. Djadomingo ku djaluna nos ta será pa e momentonan aki, pero den futuro, kon mientras ku nan ta kresiendo, iCandy Store lo tin hopi mas pa ofresé henter e pueblo di Aruba. Ayera seis di novèmber ta e promé dia di e konferensia klimátiko anual di Nashonnan Uní, esta Cop 27. E konferensia lo tuma lugar na Egipto te ku diesocho di novèmber unda lidernan mundial ta reuní pa diskutí diferente tema tokante e kambio klimátiko. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente reportahe. Na Egipto, lidernan global ta reuní pa e Konferensia Klimátiko Anual di Nashonnan Uní, Cop 27. Investigadónan, ekspertonan i Nashonnan Uní ta atvertí ku e mundu no ta ni serka di e meta di mantené e kalentamentu global bou di un punto sinku graden Celsius. Sekretario General di Nashonnan Uní Antonio Guterres a komentá ku e paisnan di G 20 mester aselerá nan transishon e dékada aki. We are getting dangerously close to the point of no return. And to avoid that dire fate, all G20 countries must accelerate their transition now in this decade. Developed countries must take the lead, but emerging economies are also critical to bending the global emissions curve. Como tambe el a haci un yamado na e paisnan desaroyá i na e paisnan cu economia emergente pa nan haci nan parti pa abordá e cambio climatico. I'm calling for a historic pact between developed and developing economies, and especially developed and emerging economies, a climate solidarity pact. A pact in which all countries make an extra effort to reduce emissions this decade in line with 1.5 degree goal. Ademas durante e discurso di apertura di Cop 27, presidente di Egipto Abdel Fattah el-Sisi a pidi pa termina cu e guera entre Rusia y Ucrania. My country is not one of the strongest economically. We suffered greatly from the COVID-19 pandemic over two years. And today we are suffering once again due to this other crisis, this unnecessary war. I imagine, of course, that the entire world is suffering because of the war between Russia and Ukraine. And so I would like to appeal to you. Please, allow me to say this in all respect. This war must stop. Y a alerta cu nos ta pasando den momentonan historico y unico. Our time here is limited and we must use every second that we have before the debate is closed. But we have enough time to ensure implementation. There is no time to slip back. There is no space for hesitation. For the sake of future generations. Here and now, we are facing a unique historical moment, a last chance to meet our responsibilities. Implementation, implementation, implementation. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Keda pendiente pa un otro Magia di Pasco live for di Eden Garden Coffee House cu Xiomara, Ivo y hopi otro sorpresanan. Pasa un feliz anochi, te na un otro ocasion.